Fàilte oirbh uair eile gu Speaking Our Language agus gu prògram 44. Welcome to programme 44. This time we're going to be looking at ways of passing the time at work or at leisure in the countryside. Agus an-diugh, tha mi ann an Gabhsann bho Dheas, ann an ceann a tuath Leòdhais. This time I'm in South Galson in the north of Lewis. Agus tha mi a' dol a bhruidhinn ri cuideigin a bhios ag obair gu math cruaidh. I'm going to be talking to someone who works pretty hard. Agnes Rennie. 'S e croitear a th' innte, she's a crofter, agus seo a' chroit aice. Hello, Agnes, tha thu trang? Tha, tha sinn gu math trang an-diugh. Tha sinn ag obair le na caoraich. Cia mheud caora a th' agad? Tha 40 againn. Agus bidh iad a' dol a-mach chun na mòintich an ceann latha no dhà. Glè mhath. Tha iad a' dol a-mach chun na mòintich. They're going out to the moor. Chun na mòintich. Èistibh an-dràsta airson chun na mòintich. To the moor. Chun na mòintich. Feasgar math. Tha Gàidhlig agaibh? Tha gu leòr. Càit a bheil sibh a' dol? Tha sinn a' dol a-mach chun na mòintich. Tha e gu math fliuch fhathast. Tha, ach tha teanta mhath againn. Uill, tha mi an dòchas gum bi tuilleadh ann. Tìoraidh. Tìoraidh. Càit an tèid sinn an-diugh? Am faod sinn a dhol a-mach chun na mòintich? Faodaidh. Dè tha thu airson a dhèanamh? Bu toil leam a dhol a dh'iasgach. Bhiodh sin math. Fuirich dà dhiog. Nan! Tha sinn a' dol a-mach chun na mòintich. A bheil thu airson tighinn? Chan eil, a ghràidh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an t-uisge a' dol a thighinn. Saoil am bi iasg againn airson dìnnear a-nochd? Cia mheud a tha thu ag iarraidh? Tha mi an dòchas gu bheil iasg anns an loch seo. Tha, gu dearbh. Tha breac ann co-dhiù. 'S dòcha gu bheil bradan ann cuideachd. Tha sinn a' dol a-mach chun na mòintich. We're going out to the moor. Tha sinn a' dol a-mach chun na mòintich. Agus dè cho fada 's a bhios sibh a' fuireach? Trì làithean, ma tha sin ceart gu leòr. Ò, tha. Is toil leibh iasgach? Is toil. A bheil fhios agaibh dè an t-àite as fheàrr airson iasgach an seo? Feumaidh sibh dhol a-mach chun na mòintich. Tha lochan gu leòr an siud. Agus càit an robh sibhse, ma-thà? Chaidh sinn a-mach chun na mòintich an-dè. A' campadh? Tha e gu math fliuch a-muigh an sin. Abair e, tha a h-uile rud againn bog fliuch. Trobhad a-steach, ma-thà. Tapadh leibh. Everything belonging to the campers in that last scene was bog fliuch, soaking wet. Bog fliuch. Èistibh a-rithist. Agus càit an robh sibhse, ma-thà? Chaidh sinn a-mach chun na mòintich an-dè. A' campadh? Tha e gu math fliuch a-muigh an sin. Abair e, tha a h-uile rud againn bog fliuch. Feasgar math. Tha Gàidhlig agaibh? Tha gu leòr. Càit a bheil sibh a' dol? Tha sinn a' dol a-mach chun na mòintich. Tha e gu math fliuch fhathast. Càit an tèid sinn an-diugh? Am faod sinn a dhol a-mach chun na mòintich? Faodaidh. Dè tha thu airson a dhèanamh? Bu toil leam a dhol a dh'iasgach. Bhiodh sin math. Is toil leibh iasgach? Is toil. A bheil fhios agaibh dè an t-àite as fheàrr airson iasgach an seo? Feumaidh sibh dhol a-mach chun na mòintich. Tha lochan gu leòr an siud. Dè cho mòr 's a tha a' chroit agaibh? How big is your croft? 11 acres. We also have fenced parks and a share in the common. What about crops? Dè bhios sibh a' cur an seo? An seo, bidh sinn a' cur buntàta agus snèipean. Buntàta, potatoes, buntàta, agus snèipean, turnips, snèipean. Dè an t-ainm a th' air an abhainn? Chan e allt a th' ann, 's e th' ann ach abhainn, Abhainn Ghabhsaig. Chan e allt a th' ann, it's not a stream. Allt is a common word for burn or stream and is found in many place names such as Aultbea or Auldearn. Allt Èireann. Èistibh an-dràsta airson allt. An d' fhuair sibh càil? Ailbh? An d' fhuair sibh càil? Cha d' fhuair. A bheil fhios agaibh dè an àite as fheàrr airson iasgach an seo? Tha iasg math anns an allt thall an sin. Tapadh leibh. Thèid mi a-null an sin. 'S e ur beatha. Tha iasg math anns an allt. There is good fishing in the burn. Tha iasg math anns an allt. Dè mu dheidhinn an seo? Dè taobh an air? Seadh. Bidh seo glè mhath. Feasgar math, tha i glè mhath an-diugh. Tha, tha i brèagha. Am faod sinn an tent againn a chur suas an seo, ri taobh an uillt? Chan eil mise a' fuireach an seo, ach tha mi a' smaoineachadh gum bi sin ceart gu leòr. Glè mhath, tapadh leibh. The village of South Galson is on the Atlantic coast of Lewis, and as such, it has very varied weather. One minute it's bright sunshine, and the next minute it's pouring rain. Anyway, the word allt is the word for stream, allt. But beside the stream is ri taobh an uillt, ri taobh an uillt. Think of the place name Taynuilt. That's Taigh an Uillt, house of the stream or house by the stream. Taigh an Uillt. Èistibh a-rithist. Feasgar math, tha i glè mhath an-diugh. Tha, tha i brèagha. Am faod sinn an tent againn a chur suas an seo, ri taobh an uillt? Chan eil mise a' fuireach an seo, ach tha mi a' smaoineachadh gum bi sin ceart gu leòr. A bheil fhios agaibh dè an àite as fheàrr airson iasgach an seo? Tha iasg math anns an allt thall an sin. Tapadh leibh. Thèid mi a-null an sin. 'S e ur beatha. Most of the hills and streams around about here have names, however small they are. You'll find Gaelic words cropping up repeatedly in place names. For example, cnoc, meaning hill or hillock, cnoc, and druim, which means a ridge, druim. It's also the word for a person's back, and you'll find it in place names all over Scotland, from Drumnadrochit to Drumchapel. Dè chanas iad ris a' chnoc thall an sin? Sin Cnoc Còil, agus sin an Druim bho Thuath, agus sin Beinn Dail thall an sin. Beinn Dail. The commonest word for mountain is beinn. We know it in Scots, of course, as Ben. Èistibh an-dràsta airson beinn, and also look out for the name of the primary school in Bishopbriggs, Meadowburn. Bun-sgoil Innis an Uillt. Nise, a Mharsain, dè tha thu a' dèanamh? A' peantadh. Ò, tha sin àlainn. An e sin an taigh? 'S e. Sin an taigh ri taobh an uillt? 'S e. Dè tha sin? A' ghrian. Agus sin beinn, nach e? 'S e. Madainn mhath. Madainn mhath. An do chaidil sibh gu math? Chaidil, tapadh leibh. Càit a bheil sibh a' dol an-diugh? Tha dùil agam a dhol suas a' bheinn sin. Bha iad ag ràdh air an rèidio gum bi an t-uisge ann an-diugh fhathast. Ach uill, chì mi. Cha tèid mi suas ma bhios droch aimsir ann. Tìoraidh! Suas a' bheinn sin. Up that mountain. Suas a' bheinn sin. Am bi sibh a' gearradh feur cuideachd? Do you cut grass for hay as well? Bidh uaireannan, Ach ma tha an aimsir ro fhliuch, bidh sinn ga cheannach. Uill, tha a' ghrian ann an-diugh co-dhiù, nach eil? A' ghrian, the sun. A' ghrian. Tha i a' tighinn agus a' falbh, it's coming and going. Èistibh an-dràsta airson beinn agus a' ghrian. Sin an taigh ri taobh an uillt. 'S e. Dè tha sin? A' ghrian. Agus sin beinn, nach e? 'S e. Càit a bheil sibh a' dol an-diugh? Tha dùil agam a dhol suas a' bheinn sin. Bha iad ag ràdh air an rèidio gum bi an t-uisge ann an-diugh fhathast. Ach uill, chì mi. Cha tèid mi suas ma bhios droch aimsir ann. Tìoraidh. Dè an t-ainm a th' air a' chù? 'S e Fly an t-ainm a th' oirre. Hello, Fly. Tha cearcan agaibh cuideachd? Tha, airson uighean an taighe. Ann am Bun-sgoil Innis an Uillt, tha a' chlann ag ionnsachadh mu dheidhinn croitear eile, agus tha beathaichean gu leòr aigesan cuideachd. Seo Seumas an croitear. Tha cù aige. Tha crodh aige. Tha cearcan, coileach agus iseanan aige. Tha caoraich agus uain aige. Tha mucan agus uarganan aige. Tha sibh a' fuireach faisg air a' mhuir, am bi sibh ag iasgach? Bidh uaireannan, bidh sinn a' dol a dh'iasgach bho na creagan. Bho na creagan, from the rocks, bho na creagan. A' mhuir, the sea, a' mhuir. In these next scenes, look out for the phrase faisg air a' mhuir, near the sea, faisg air a' mhuir, and ri taobh na mara, beside the sea, ri taobh na mara. Notice that a' mhuir changes to na mara after ri taobh. Ri taobh na mara. 'S e àite brèagha a tha seo. 'S e, a ghràidh. Ò, tha e cho math a bhith ri taobh na mara. Tha, a ghràidh. A Chatrìona, dè tha thu a' dèanamh? Tha mi a' togail caisteal gainmhich. Fuirich air an tràigh, 's na tèid faisg air a' mhuir. Cha tèid. Ò, tha seo àlainn. Ah! Halò, a Mhàiri. An chòrd na saor-làithean riut? Ò, chòrd, bha e dìreach sgoinneil. Tha dealbhan agad? Tha. Sin Donnchadh air an tràigh. Sin e a-rithist. Agus sin an taigh-òsta. Tha e a' coimhead gu math daor. Och, cha robh e dona idir. Àite brèagha. 'S e, agus dìreach ri taobh na mara cuideachd. Ri taobh na mara, beside the sea. Ri taobh na mara. Faisg air a' mhuir, near the sea. Faisg air a' mhuir. Halò, halò, halò. Càit a bheil an dithis agaibhse a' dol an-diugh? Tha sinn a' dol air saor-làithean. Uill, tha aon fhear againn a' dol air saor-làithean. Chan eil airgead gu leòr againn airson dithis. Tha mise a' dol ann am-bliadhna. Agus faodaidh mise a dhol ann an ath-bhliadhna. Seo ma-thà. Tha mi an dòchas nach bi cur na mara ort. Och, cha bhi. Tìoraidh. Tìoraidh. Faisg air a' mhuir, near the sea, faisg air a' mhuir. But beside the sea is ri taobh na mara. Beside the sea. Ri taobh na mara. And in that last situation, one of the gentlemen said, "Tha mi an dòchas nach bi cur na mara ort." Cur na mara, seasickness. Tha mi an dòchas nach bi cur na mara ort. I hope you're not seasick. Èistibh a-rithist. Tha mi an dòchas nach bi cur na mara ort. Och, cha bhi. Tìoraidh. 'S e àite brèagha a tha seo. 'S e, a ghràidh. Ò, tha e cho math a bhith ri taobh na mara. Tha, a ghràidh. Sin Donnchadh air an tràigh. Sin e a-rithist. Agus sin an taigh-òsta. Tha e a' coimhead gu math daor. Och, cha robh e dona idir. Àite brèagha. 'S e, agus dìreach ri taobh na mara cuideachd. Agus tha beathach againn cuideachd. Seo beathach. Searrach, a foal, searrach. Nach eil i àlainn? Agus a-nis, tha sinn a' dol gu Riverside Hall, gu talla taobh na h-aibhne, airson Càirdeas, an dràma againn. Kate's friends in the drama group lock up the hall and go to the pub, quite unaware of the real-life drama that's playing itself out in Tormod's life. His relationship with Kate seems to be over, but is his marriage to Sheena injured beyond repair? Let's find out now in Càirdeas. Greas oirbh, tha mise ag iarraidh pinnt. Ò, Sheumais, chan eil thu a' dol dhan taigh-òsta, a bheil? Tha. Ò, Sheumais, chan eil e math a bhith ag òl 's a' dràibheadh. Ach, ist, Iseabail, aon phinnt na glainne fìon. Agus rudeigin eile, Iseabail, a ghràidh. Tha thusa a' tighinn dhan taigh-òsta cuideachd. Ò, chan urrainn dhomh, a Sheumais, mhaighstir. Ò, 's urrainn, tha mi ceart, Iain. Tha thu ceart, a Sheumais. Woohoo! Yahoo! Dè nì sinn leis an iuchair? Thèid mi suas gu taigh Kate air an rathad dhachaigh. 'S dòcha nach bi Kate uabhasach toilichte d' fhaicinn a-nochd. Ciamar? Uill, dh'fhalbh i a choimhead airson Tormod. Ach, ò, uill, 's dòcha. A-màireach, ma-thà. Chan urrainn dhòmhsa a dhol dhan taigh-òsta, chan eil airgead gu leòr agam. Chan eil na agamsa. Ò, tha sibh ceart gu leòr, a ladies. Cheannaich cuideigin Mercedes an-diugh. Chan eil tìde gu leòr agam, ma-thà. Ò, murt, Iseabail, na bi ag ràdh rudan mar sin. Carson? Chan eil mòran tìde aig Iseabail, ma-thà. Feumaidh sinn cabhag a dhèanamh. Thalla dhachaigh, tha Sìne a' feitheamh riut, tha, agus Fiona agus Trevor. Greas ort, tha mi an dìnnear fuar. Chan eil mi airson a dhol air ais an sin a-nochd. Tha mi airson a bhith còmhla riutsa a-nochd. Agus a h-uile oidhche. A bheil thu ag èisteachd rium, a Cheit? Tha thu air ais? Tha. Am faod mi faighneachd càit an robh thu? Chaidh mi chun na pàirce. Bha mi dìreach a' coiseachd agus a' smaoineachadh. Tha e brèagha an sin. An do dh'fhalbh Fiona agus Trevor? Ò, dh'fhalbh. Tha thu ceart gu leòr. Tha am biadh agad anns a' mhicrowave. Aye, aye. Am boeuf bourguignon. Chan e. Bradan. Salmon en croûte. Salmon en croûte. Huh. Well, well. Tha cuimhne agam gum biodh sin againn a h-uile seachdain nuair a bha mi òg anns na Hearadh. Bhiodh m' athair a' dol a dh'iasgach a h-uile Dihaoine. "Siuthad, a Sheonaidh," bhiodh mo mhàthair ag ràdh. "Thalla chun na mòintich agus faigh bradan." Agus an dèan mise salmon en croûte a-rithist. Chan eil fhios agam idir dè tha ceàrr air do thormaid, ach chan eil mise a' dol a chur suas riut aon mhionaid eile. Is dòcha gu bheil fhios aig Ceit NicAoidh ciamar a bhios iad a' bruich bradan anns na Hearadh. Thuirt mi rud ceàrr a-rithist. Sin e ma-thà airson a' phrògraim seo. An ath thuras bidh mi ann am Port Rìgh air bàta-teasairginn, on a lifeboat, and we'll be looking at things we ought to do. Agnes, ceud taing. 'S e do bheatha. Mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to chun na mòintich, chun na mòintich. Bog fliuch, bog fliuch. Anns an allt, anns an allt. Ri taobh an uillt, ri taobh an uillt. Suas a' bheinn, suas a' bheinn. Ri taobh na mara, ri taobh na mara.